vous expliquer pour trompette. Là, je vais voir. On va revenir dans Voicing ici. Voicing. Vous voyez sur l'écran. C'est grand piano que j'ai. Maintenant, je vais choisir brass. Je vais choisir brass. Vous voyez maintenant. Maintenant, vous avez que sprite là, c'est parti. Maintenant, je vais activer ça. J'active ça. Quand je joue maintenant. Ouais, non. Ça, c'est ce que ça donne comme basse. Parce que si j'appuie sur ça, je rentre là-dedans. Je rentre dans sprite là, vous voyez. C'est ça. Maintenant, je vais changer maintenant mon 14 ici. Vous voyez. Maintenant, comme on l'avait déjà dit, on va voir dans la catégorie. On va comme ça. On va faire un pas, deuxième pas. Vous voyez l'octave maintenant. Vous voyez, non, le voici. C'est ça, 14 là que j'avais activé. Vous voyez comment ça pèse. Maintenant, je vais augmenter l'octave. Plutôt, je vais monter le truc là. Oui. Vous voyez. Vous voyez que maintenant, c'est plus fluide. Maintenant, vous allez voir si je veux faire frappe ici. Vous voyez que trompette entre dedans parce qu'à partir d'ici, il y a la trompette. Maintenant, comment faire pour élargir maintenant votre son de sprite pour que vous puissiez jouer? Comment faire pour élargir ça? Vous voyez, maintenant, c'est ça qui va maintenant nous pousser à aller dans fonction. Vous voyez ici, c'est fonction. On est déjà dans fonction. Là, on va circuler pour chercher le truc là, l'endroit ou bien la partie où on peut le faire. Vous voyez, je suis en train de décaler ça. Je cherche ça. Je cherche, on va voir si on va trouver ça à côté ici. C'est ça ici. Voilà, split point. Ouais, split point. Maintenant, quand j'ai activé split point là, vous voyez sur le truc là, vous allez voir qu'il y a, vous voyez la touche là à côté ici, vous allez voir que c'est décoloré. Comme si je joue, quand j'ai joué ça, vous voyez comment c'est décoloré. Ce qui dit que split là, split point s'arrête ici. Vous voyez, ça s'arrête ici. Et que si on descend ici, on rentre dans la trompette. Vous voyez, c'est ici. On descend ici, on rentre dans la trompette. Maintenant, ce que je dis que je vais maintenant augmenter ça tout juste en tournant. Vous voyez ça? Je vais tourner ça. Si je tourne ça, vous allez voir que le truc là, le point là va déplacer. Maintenant, je tourne ça jusque là où je veux. Ouais, pour moi, je veux m'arrêter là-bas. Vous voyez, non? Ce qui maintenant va me permettre maintenant. Ouais, là où se trouve maintenant ma trompette. Là maintenant, je peux. Ouais. Ce que j'ai ici, maintenant j'ai d'ici jusqu'ici. C'est à partir d'ici que j'aurai ma trompette. Maintenant avec la trompette ici. Vous voyez à peu près c'est ça. C'est ce qui concerne ça. Maintenant des fois quand tu fais ça, tu vas voir que la trompette maintenant c'est trop aigu. Maintenant si c'est aigu, maintenant tu vas appuyer sur touch. Ça c'est le rôle de touch ici. Vous allez faire appui long. Maintenant quand vous faites appui long, vous allez voir que touch va arriver comme ça. Maintenant vous allez appuyer sur catégorie. Vous voyez non? Vous appuyez ici. 1. Vous voyez ça c'est volume. 2. Vous voyez que maintenant on est sur M octave. Maintenant si c'est trop aigu, je veux que ça ait un peu du poids, je vais descendre maintenant l'octave. C'est ça. Mais si j'augmente, vous allez voir. Ouais, non. Ça dépend des voicings que vous allez prendre. Mais ça, avec le truc là, je peux. Ouais. Ok, maintenant je vais arrêter la vidéo. Je peux vous faire un petit audio.